Hupadas tonggokin, hudodingkon pujionku hubamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holongmu lang targanti, goluhku marhitei darohmu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu, anjaha ise na mardalan ibagas hapintoran, hubani do pataloronku hatuahonku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari pinapansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu marhitei hata pakon pangabaknami. Buhai Ham ma pinggol pakon uhurnami, ase marmalas ni uhur hanami manangihon ronsi marimbagaskon ampa mangkorjahon hatamu na pansing in. Ai hatamu do, in do hagoluhan bennami. Amen. Malas uhurta, halani siganup ari isomani Tuhan do hita, halani ai, bani kebaktianta bani sogod ni ari on i rumahta be, halani panogu-nogu ni Tuhan, puji hita ma Tuhanta marhiteihon Haleluya 404 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa langit pakon tanoh on. Ham do harohan ni sagala pasu-pasu na gabe hagoluhan nami. Ham do na pargogohi janah mangkasomani hanami bani horja ari-ari mambahen boi in mambere buah bennami. Hape hotop iparambur-ambur hanami pasu-pasu na bineremu in. Sinadongan, gogoh, ampa habotohon nami, gati iparsoya-soya hanami marhitei na lang ipake hanami in romban hubani hatamu ampa bahen hasangaponmu. Lobih ni ai ope, gati in gabe dalan nami mandalhon Ham. Mangelek ma nuan hanami hubamu, sasap Ham ma dosa nami in. Holong ma ateimu, hasomani janah pargogohi Ham ma hanami, laho mampargunahon haganupan pasu-pasumu, romban hubani harosuh ni uhurmu, janah bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Sonai age bani goluh nami ari-ari, ase tongtong tarpuji goranmu marhiteihon ni goluh nami. Ipangindo hanami on hubamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe girgir dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku ai songon salju. Age pe girgir songon hio hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 138, ayat 1 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hajahan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak mangira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima manang marambilan hita, puji hita use Tuhanta marhitehon Haleluya nomor 145, ayat 3 pakon 4. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, bani na manjalohon hata hagoluhan in, ase parsimada ma nasiam bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Hita haganup bapa inang na maposo ronsi dakdanak sikolah minggu. Hata ni Tuhan na ondos hubanta bani minggunta sadari on, ai ma na humbani Evangelium ni si Markus, bindu 10, ipungkah ayat 35 das hubani ayat 45, ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Pangindoan ni si Jakobus ampa si Johannes. Dob ai roh ma manjumpahkonsi si Jakobus ampa si Johannes, anak ni si Jebedeus na dua ai. Nini sidea ma hubani: Ham Guru, adong pangindoannami sibereonmu bannami namin. Jadi nini ma hubani sidea: Ai aha ipindo uhur nima sibahenonku bannima? Nini sidea ma hubani: Bahen Ham ma hanami hundul bani hasangaponmu in, sada hampit siamunmu, na sada nari hampit sambiloumu. Tapi nini Jesus ma hubani sidea: Seng ibotoh hanima na pinindo nima in. Mintor tarinum hanima ma panginuman sinumonku ai? Mintor tarparidi hanima ma paridian siparidionku ai? Jadi nini sidea ma hubani: Tarbahen hanami do. Nini Jesus ma hubani sidea: Tongon namin, inumon nima do panginumon siinumon kai, anjaha paridion nima do paridion siparidion kai. Tapi na mambahen hundul i siamunku atap i sambilouku, seng sang uhur bangku ai, tapi bani na dob tinontuhon hinan do ai. Dob tarbogei ai bani na 10 nari ai, marah ma sidea mangida si Jakobus pakon si Johannes. Jadi idilo Jesus ma sidea, nini ma dompak sidea: Ibotoh hanima do, irajai sigomgom bangsa do rayatni, anjaha ikuasai na sangap-sangap do sidea. Ulang ma sonai anggo hanima, tapi barang ise hanima na sihol sangap, ai ma gabe juak-juak bannima. Anjaha barang ise hanima na sihol parlobei, ai ma gabe jabolon ni haganup. Riap hita. Ai Anak ni jolma in pe, seng roh Ia ase iidangi halak, tapi laho mangidangi do, anjaha mamberehon hosahni bahen tobus ni buei halak. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang, na maposo, terkhusus juga anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus dalam komunitas GKPS Palangkaraya. Sesungguhnya pada hari ini kita sangat-sangat berbahagia karena pada tanggal 8 Oktober kemarin itu adalah titik awal yang disebut dengan hari lahirnya GKPS Palangkaraya. Jadi, tahun 1995 hingga 2020, 25 tahun sudah perjalanan persekutuan di GKPS Palangkaraya. Anggo isobut ma pasal ulang tahun, ini berhubungan dengan dua momen. Yang pertama, ai ma manaili hu pudi, na paduahon mangkawah hu lobei. Manaili, mari kita melihat bagaimana awalnya dulu sejarah berdirinya GKPS Palangkaraya. Salut, bangga hubani semangat ni orang tuanta, walaupun sebagian mereka sudah tiada lagi. Tentu ini akan menjadi perenungan perdalam hubani hita ganupan. Na paduahon mangkawah hu lobei, bagaimana harapan keakanan di tengah-tengah zaman milenial on. Tentu bahat na sihol siharapkononta. Dan marilah kita untuk bergandengan tangan laho mencapai haganupan harapan-harapan melalui kuria ni Tuhan GKPS Palangkaraya. Jadi, domu hubani ulang tahun ni GKPS Palangkaraya, maka ambilan on pe ididah hita, bagaimana yang terjadi sanggah masa-masa pelayanan pangidangion na binahen ni Jesus. Anggo ididah hita, apa yang dibicarakan Johannes dan Jakobus, na sihol hundul i siamun, na sihol hundul i sambilo ni Tuhan Jesus, itu sebenarnya menyangkut yang namanya harga diri. Ketika kita berbicara tentang harga diri, gati do homa ni hasoman laho mambahen berbagai cara bagaimana supaya harga dirinya boleh disanjung, bagaimana harga dirinya boleh dihormati, bahkan bagaimana harga dirinya boleh diagung-agungkan. Seolah-olah sonai ma na masa bani si Johannes pakon Jakobus. Tapi kita yakin dan percaya motivasi ni orang tuanta na parlobei, bagaimana menyemangati mendirikon GKPS Palangkaraya, yakin do hanami, daoh do na ginoran humbani harga diri, tapi sekaligus juga membangun komunitas harga diri ni GKPS Palangkaraya i tongah-tongah ni tanoh parrantoan. Nah, halani ai hubani hita haganupan bapa inang, anggo ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, sonaha cara ni si Johannes pakon Jakobus, anak ni si Zebedeus ai, laho patugahkon perasaan hubani Tuhan Jesus. Ada terjadi dialog. Nini sidea, "Guru, adong namin sihol sungkunon nami hubamu." Balos ni Jesus, "Aha sihol bahenonku hubam?" "Wat can I do for you?" Ipadas sidea ma pangindoanni, "Anggo boi namin Tuhan, hundul ma hanami bani hasangaponmu." Nah, ini tadi tentang harga diri. "Hundul ma hanami bani hasangaponmu, sada hampit siamun, na sada nari hampit sambilo." Artini, seolah-olah mereka mau berbagi kekuasaan. Tapi aha do balos ni Jesus? Jelas ididah hita balos ni Jesus. Jesus bukan mempersulit dan Jesus bukan menolak. Tapi Jesus sihol paluruskon dan memandang ke depan bahwa yang berhak duduk di sebelah kanan, yang berhak duduk di sebelah kiri, sedo otoritas ni Jesus, tapi adalah otoritas ni Naibata Bapa. Artini na ididah hita, siapa yang berkenan duduk di sebelah kanan dan di sebelah kiri, ada syarat yang harus mereka lalui, yaitu sanggup manginum cawan dan sanggup juga maridi paridian. Artini dalam kategori manginum cawan itu adalah simbol penderitaan dan manjalo paridion itu adalah simbol baptisan yang menunjukkan kesetiaan, ketaatan kepada Naibata Bapa. Nah, halani ai ididah hita, marhiteihon ni ambilanta on, minimal adong opat poin na boi paruhutkon hita apa makna jala hubungan hubani hita sonari, Bapa Inang. Na parlobei, ididah hita, ai ma parsora ni Jesus hubani haganup susian, terkhusus Jakobus pakon Johannes, mereka memanfaatkan kesempatan. Memanfaatkan kesempatan na ididah hita, hubungan mereka itu mulai terbangun halani domma riap sidea bani keseharian dalam pelayanan i tongah-tongah ni horja na binahen ni Jesus. I tongah-tongah ni parsaoran ai ma mereka membuka ruang bagaimana supaya ada istilahnya pemberdayaan diri. Ase boi sidea iberdayahon, ase boi sidea hundul bani harajaon ai, ijon ma na ididah hita. Nah, anggo adong pangindoan ni sidea hundul sebelah kanan pakon sebelah kiri, ini sesungguhnya adalah kembali tentang paham dan tradisi yang terjadi di tengah-tengah Israel. Kenapa? Karena ketika Israel mengatakan pengharapan tentang Mesias itu, bahwa kerajaan Israel akan dipulihkan dengan kemakmuran, dengan kejayaannya. Bahkan secara politis, ketika kerajaan Mesianis itu boleh ditegakkan, maka mereka menganggap bahwa itu adalah berbagi kekuasaan, sehingga mereka mau membagi-bagi kekuasaan. On ma na ididah hita. Tapi ididah hita, celahnya dari mana itu bisa masuk adalah karena ada hubungan. Na sihol hatahonon hubani hita ganup, Bapa Inang, kita bisa berkomunikasi saat ini karena ada hubungan kita di antara komunitas GKPS Palangka Raya. Kita bisa berkomunikasi kepada Tuhan karena sesungguhnya komunitas kita sudah terjalin dengan baik. Tapi ulang salah mangindo, begitu bahasanya. Na paduahon, mau duduk dalam kemuliaan Tuhan, sasintongni Jesus lang mamparsoalhon dan tidak menyalahkan. Tapi ididah hita, siapa yang layak untuk bisa duduk di dalam kemuliaan itu? Bahwa ada garis yang linier, tapi dia berkelok-kelok. Garis yang linier dalam arti bukan hanya menghubungkan satu dengan satu titik, tapi ada perjuangan, ada iman yang harus dipertaruhkan. Sehingga anggo isobut nongkan ai, bagaimana sesungguhnya untuk bisa berjuang hingga boleh duduk di kemuliaan? Anggo isobut marhiteihon ni ambilanta on sebenarnya bahwa saliblah yang harus dipikul, saliblah yang diganti dengan mahkota, sehingga mahkota tanpa salib itu adalah hanya mimpi. Orang yang sukses tanpa perjuangan hanya songon na marnipi. Anggo marcerita hita hubani orang tuanta, bagaimana semangat ni sidea na laho mambangun gerejanta, mambaen dalan mulai hubani Bukit Raya Induk, semua dibarengi dengan gotong royong, semua dibarengi dengan semangat yang tinggi. Maka ididah hita, semangat boleh-boleh saja, tapi ulang halani terlalu semangat, gabe lepak homa ni motivasi. Dan itu yang diingatkan oleh firman ini. Na patoluhon ididah hita, harus melewati syarat, ai ma manginum panginuman, maridi paridian na hubani Jesus. Artini, cawan itu menunjukkan bukan hanya tentang simbol penderitaan, tapi di dalam tradisi Perjanjian Lama, bahwa cawan itu juga adalah simbol sukacita sesuai dengan catatan Daud di dalam Mazmur 23 ayat 5. Panginuman na binerehkon sasintongni bukan hanya tentang penderitaan, tapi itu juga menyegarkan. Anggo hita panginuman na ijalo hita, itu adalah pada waktu perjamuan kudus. Jalo ham ma, darohku do on na niburuskon mangkopkop ham. Maka kita minum cawan itu adalah untuk menyegarkan, menguatkan iman kita, bahkan semakin memperkokoh motivasi kita, sehingga ulang adong na ragu-ragu marhaporsayaon hubani Tuhan Jesus. Sekaligus homa mamparidihon paridion na hubani Tuhan Jesus, ai ma na igoran hita nongkan ai dalam bentuk untuk boleh menjadi orang percaya harus terlebih dahulu menerima baptisan. Maka sesungguhnya baptisan itu adalah menunjukkan kerendahan hati dan kepatuhan. Jadi, anggo domma tardidi harus patuh dan taat, bahkan istilah na legan setia sampai akhir. Setia sampai mati, dan Allah akan mengaruniakan kemuliaan yang sesungguhnya. Jadi, lang hanya marpangindoan, tapi ketika timbul pertentangan, ketika timbul permasalahan, adong use pembelotan. Dan itu yang diingatkan. Janah na paopatkon, duduk dalam kemuliaan, sasintongni, domma ipatangkas nongkan ai. Jesus bukan menolak, tapi Naibata do simada ai. Anggo ididah hita nongkan ai marhiteihon ni balos ni Tuhan Jesus, bahwa bani ayat 40 ibasa hita lobei. Tapi na mambahen hundul i siamunHu atap i sambilouHu, seng saguru Bakku, tapi bani na dob tinontuhon hinan do ai. Na dob tinontuhon hinan bahwa Allah lah yang sesungguhnya. Jadi Yesus pada waktu itu memposisikan diri sebagai anak manusia, memposisikan diri sebagai mediator, bahwa Allah yang punya hak prerogatif, siapa yang layak. Oto, syarat untuk bisa layak itulah yang disampaikan ketika mampu melewati syarat, tentu ijai ma tongon na marmalas ni uhur. Halani ai hubani hita haganup Bapa Inang, Tuhan sudah membuka jalan dan Tuhan mengundang kita supaya kita duduk dan ambil peran yang hundul bani hasangapon ni Naibata. Tapi marilah kita senantiasa untuk meminum cawannya, memikul penderitaan, baik penderitaan di tengah-tengah keluarga, penderitaan dengan pekerjaan, bahkan penderitaan secara iman mungkin yang ada di tengah-tengah kehidupan on. Sekaligus juga pataridahkon hita untuk ketaatan pakon pambalosion. Nah, ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, kemuliaan Tuhan itu bukanlah hasil suatu perjuangan, tapi kemuliaan Tuhan yang dianugerahkan bagi kita itulah semata-mata yang namanya kasih karunia. Idop ni uhur ni tumang do. Ase GKPS Palangkaraya 25 tahun bertahan di sini adalah semata-mata karena anugerah yang dicurahkan bagi kita. Amin. Martonggo hita. Malas uhur nami manjalohon Ham marhiteihon ni hataMu. Malas uhur nami ipataridahkon Ham bagaimana kami seharusnya meneladani pelayanan untuk boleh siap jadi pelayan, bukan hanya merindukan duduk dalam kemuliaan, tapi kami juga harus siap untuk saling melayani. Itulah yang Tuhan rindukan i tongah-tongah ni kehidupan nami. Halani ai bani pardalanan ni kuriaMu GKPS Palangkaraya 25 tahun sudah berlalu. Ada banyak liku-liku, ada banyak suka dan duka yang kami alami. Tapi hingga saat ini kami melihat kerajaan-Mu sudah berdiri kokoh di tengah-tengah kami melalui keberadaan jemaat-Mu. Ase pargogohi Ham ma hanami, mangkagoluhkon hataMu in, pargogohi Ham hanami totap setia. Apapun yang menjadi tantangan, apapun yang menjadi pergumulan, mampu kami meminum dari cawan-Mu, bahkan mampu kami untuk paridihon paridian na humbaMu, bahwa ai ma na gabe goluh ni halak na porsaya. Ase ondos hubaMu ma haganup Tuhan kuriaMu, na dohor, na daoh, na marmalas ni uhur age na ibagas sitaronon, kawahkon Ham haganup hanami. Ase bani panorang on, mangelek hanami, ungkabkon Ham ma tongon labah ni pasu-pasuMu. Pasu-pasu hasangapon na domma binerehonMu sesungguhnya sudah ada dan hadir di tengah-tengah kami. Ase mampu hanami menikmati hasangapon ai, Ham ma na mangajari, Ham ma na mampargogohi hanami. Holong Ham Tuhan, marondos homa hanami bani panorang on, hubani haganupan kuriaMu, dakdanak nami na ibagas parsikolahan, pasu-pasu Ham sidea, dakdanak nami na marhorja, na dohor, na daoh, Tuhan yang menuntun, bahkan Tuhan yang membuka jalan hubani sidea. Niombah nami na menanti pasangan kehidupan sidea, biarlah Tuhan mengajarkan tentang makna yang sesungguhnya hubani niombah nami, bahkan Tuhan juga yang mengajarkan indah pada waktuni, ase tetap hanami mampu marhaondosan dan setia hubaMu. Sonai homa kuriaMu Tuhan, bapa, inang, keluarga demi keluarga. Kawahkon Ham aha pe na gabe harapan-harapan nami, biarlah Tuhan yang senantiasa menjadi Alfa dan Omega, sehingga perjuangan nami bukan berjalan sendiri, tapi tetap bergandengan tangan pakon Ham. Bani panorang on marondos homa hanami hubaMu marhiteihon ni hinaholongan nami, na totap ope ibagas perawatan das hubani panorang on. Bapa Samar J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Ramboru, Bapa Gading. Marpangulaki uhurMu, bere Ham semangat, bere Ham gogoh, bere Ham pangarapan hubani sidea, Sonai homa age bani pihak keluarga, Ham ma na mampargogohi, na mambere kesabaran pakon ketabahan, sehingga melalui tangan-tangan ni sidea, di situ juga tercurah tangan-tangan malaikat na gabe utusan-utusan-Mu. Holong Ham Bapa, bahat dope sura-sura nami na sihol sidalakonon nami, tapi biarlah sura-sura nami dihut ma homa gabe malas ni uhur nami, ase na laho marayak sura-sura nami, totap ma hanami ibagas kuasa ronsi dame na humbamu. On ma tonggo elek-elek nami, janah bani haganupan perjuangan harapan ni kuria-Mu GKPS Palangkaraya, pasaut Ham ma domu hubani harosuh-Mu, ase lambin marsangap ma Ham marhitei goluh nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29 mangkatahon: Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Amen. Sonari patumpu hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na muja hubennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sajalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Naibata pargogoh na so tarimbang, na marsuruh Tonduy Napansing mangondingi hagolapan ni dunia on. Torangi Ham ma hauhuron nami laho mangidah hinabayak ni idop ni uhur pakon pasu-pasu-Mu, ase lambin talar buah-buah ni Tonduy Napansing in bani goluh nami. Ibagas holong, malas ni uhur ampa damei, marhitei Jesus Kristus, Anak-Mu na manggoluh anjaha na manggomgom rap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa, Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Syalom ma banta ganupan. Syalom, selamat ulang tahun GKPS Palangka Raya na pa-25 tahunkon. Horas ma banta ganupan.